revandikasion zistifie. Zot pe demann enn meyer kondision de travay, donn zot plis fasilite pou donn lasosiete sivil sekirite ek trankilite dan nou lavi. Kamarad, rezon pou lekel ki fer nou la se matin, se parski bann polisie, zot revandikasion li tre zistifie. Zot pe demann plis bann mwayin. Zot pe demann aret transfer zot misie ouswa zot madam pinitivman. Kan misie la transfer, madam la transfer, lafami soufer, parski pe fer ou al travay 30, 40, vwar 50 kilomet. Mars pasifik la. Poukwa? Pou proteste kont nou bann diferan inzistis ki bann polisie e bann polisier pe fer fas sur le terrain. Parmi tant d'autres ki nou pou denonse au cours du parcours, se bann transfer pinitif ki bann polisie pe touzour sibir. Apre lapolisier Antoinette, semenn avan, finn gagn trwa polisie de Southern Division finn transfer, finn al Central Division san okenn rezon. Be nou, nou konn tou bann rezon la. Se pou sa ki nou demande fer NSS fer rapor, le komiser polis, e definitivman se l'acting komiser polis ki ti pran sa desizion la. Zot pou sa asime sa kantite linformasion ki nou ena dan sa transfer pinitif la. Pa vinn vwal lafas. Se bann promosion inzis ki amenn fristrasion dan lafors polisier. Tou resaman, zot finn gagn serten 150 dimoun ki finn promi, sirtou bann kamarad ki dan VIPSU. Nou pa kont zot, me selman pa kapav dan 2 an, sorti konstab vinn inspekter. Dan 3 an, sorti serzan vinn ASP. Se pa posib sa. Kot sa bann polisie ki travay dan CID, ADSU, MCIT, ok, stasion ki travay lor terin nwit e zour pou aret dimoun, pou detekte zot, pa gagn enn promosion. Se inzis sa, misie le komiser polis. E osi, bann kiksoz ki nou denonse, se non-aplikasion de bann provizion du Pay Research Bureau. Ena boukou provizion ki le komiser polis pe fer lasourd zorey, li pa pe donn bann polisie zot due. Enn parmi tant d'autres, se nou performance bonus. Se nou performance bonus ki pa pe peye depi Zanvie. Dakor? E sa nou pou denonse au cours de route ki bann magouy finn deroule. Le komiser polis, gramatin tanto, plizoumwin, li kontan vwayaze, li kontan al deor, gagn per diem, tousala, me li kone soufrans so bann polisie, parski enn parmi bann slogan ki nou dir, nou bizin enn komiser ki konpran soufrans. Nou bizin enn komiser ki konpran soufrans. Nou bizin enn komiser ki konpran soufrans. Nou bizin kapav. Parski nou, nou pe dir, nou bizin enn komiser polis ki konpran soufrans polisie. Nou bizin enn komiser polis ki donn nou tou nou bann drwa, parey kouma nou performance bonus. E osi, arete transfer pinitif, e osi ki nou bann kondision de travay. Bann kamarad, nou dir li fran. Marion Aubin bizin demisione! Marion Aubin bizin demisione! Marion Aubin bizin demisione! Donn nou enn komiser polis ki konpran soufrans polisie! Donn nou enn komiser polis ki konpran soufrans polisie! Donn nou enn komiser polis ki konpran soufrans polisie! Together we can! Together we can! Together we can! Eski nou bann mandian nou? Non! Eski nou bann mandian nou? Non! Kan pou pey nou? Performance bonus! Kan pou pey nou? Performance bonus! Kan pou pey nou? Performance bonus! Polisie osi bann imin, wi non? Wi. Biensir. Aret bafwe nou! Drwa! Aret bafwe nou! Drwa! Aret bafwe nou! Drwa! Mo demann le komiser polis e osi le gouvernman, ekoute, tansion zot sagrin apre, parski polisie zot fami, bann asiz, bann avote sa, pa negliz zot.